Йӑлана кӗнӗ йӗркепе кӗр мӑнтӑрӗпе чӑваш хресченӗ кӗрекене ларать. Паян Шупашкарта ял хуҫалӑхӗпе тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗсен кунне уявларӗҫ. Кӑҫалхи ҫанталӑк условийӗсем ял хуҫалӑхӗшӗн лайӑхах пулмасан та ӳснӗ тухӑҫа пухса кӗртессишӗн ял ҫынни ырми-канми тӑрӑшрӗ. Тӑрӑшни харама каймарӗ. Ҫакна Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче йӗркеленӗ апат-ҫимӗҫ куравӗ те аванах ҫирӗплетрӗ. Уй-хирте ӳснӗ тухӑҫран тата паха аш-какайран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ сӗтел ҫинче йӑтӑнса ларчӗ. Уява килнӗ халӑхпа пӗрле паха ҫимӗҫе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пысӑк кӑмӑлпа астиврӗ, пахаларӗ. Курава республикӑри тирпейлекен вун ытла предприяти хутшӑнчӗ. Вӗсен патӗнчен хула ҫыннисем татӑлма та пӗлмерӗҫ. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал чӑваш аграрийӗсем 427 пин тонна тӗш-тырӑ тырӑ туса илнӗ. Ҫапла ку пӗлтӗрхинчен 30% сахалрах. Федерацин Атӑлҫи округӗн вӑтам кӑтартӑвӗ те шӑпах ҫавӑн чухлӗ. Хӑш-пӗр регионта вара 40% пӗчӗкрех. Эпир варринче. Ҫав вӑхӑтрах кӑҫал ҫӗрулми тухӑҫӗпе чӑвашсем рекорд кӑтартнӑ. Ун пек тухӑҫ юлашки 17 ҫул хушшинче туса илмен. 845 пин тонна. Патшалӑх ял хуҫалӑхне аталанма уйӑракан пулӑшу ӳссе пырать. Кӑҫал 1 миллиард ҫурӑ тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Тинтерех республика бюджетӗнчен тата 92 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Хресчен терт нушине лайӑх пӗлекенскер ӑшпиллӗ тав сӑмахӗсене ял ҫыннишӗн шеллемерӗ, унӑн тӑрӑшулӑхне пысӑк хак пачӗ. Чӑваш халӑхӗ хӑйсем хушшинче яланах ял ӗҫченӗсене вӗрентнӗ, тӑрӑшуллӑ пулмашкӑн, сахалтарах ҫывӑрмашкӑн, ирех тӑрмашкӑн, каҫа юлсан выртмашкӑн ҫӗр ҫинче яланах тӗрӗс-тӗкел ответлӑха туйса, тулли кӑмӑлпа хӑйӗн ҫӗр ӗҫченӗсен тивӗҫне пурнӑҫлама хистенӗ. Чӑнахах та, докладчик каларӗ, статистикӑна пӑхатпӑр пулсассӑн, оперативлӑ информацине сӳтсе яватпӑр, хаклатпӑр пулсассӑн, эпир Раҫҫей Федераци шайӗнче ытти регионсемпе танлаштарсассӑн кашни 100 гектар Сухалакан ҫӗр ҫине илетпӗр пулсассӑн аш-какай, сӗт-ҫу туса илессине илетпӗр пулсассӑн тӗш-тырӑ, ҫӗрулми тата тӗрлӗ тӗслӗ продукцине илетпӗр пулсассӑн, укҫа ҫине хуратпӑр пулсассӑн эпир Паянхи куна пӗренчен калама пулать, ҫӗрпе эффективлӑ усӑ куратпӑр тесе. Тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗрен, паллах, ял хуҫалӑхӗнче тата тухӑҫлӑрах ӗҫлеме вӗренмелле пулать. Ҫавӑнпа чи малтанах патшалӑх пулӑшӑвӗ те ытлашши пулас ҫук. Ун пирки вара ял ӗҫченӗсен кулянма кирлӗ мар. Патшалӑх енчен мӗнле пулӑшу памаллисем пирӗн пулнӑ, эпир вӗсене веҫ хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ пулӑшу парасси пирки ял хуҫалӑх министрӗ каларӗ, веҫех сыхласа хӑварнӑ. Ҫавна шута хурса нумай суя сӑмахсен сирӗн итлемелле мар. Законпа килӗшӳллӗн эпир мӗнле паян йышӑнусем йышӑнатпӑр, ҫавна шута хурса сирӗн хӑвӑр ҫине пӑхса, хӑвӑр ҫитменлӗхсем ҫине пӑхса вӗсене пӗтересси пирки шухӑшлас пулать тарӑннӑн. Хӗллехи вӑхӑтра ҫуркунне пуҫланса кайиччен и 2013-мӗш ҫулти ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене тата тивӗҫлӗрех тӑватӑр тесе эпӗ шанса тӑратӑп. Манӑн нимӗнле иккӗленӳ те ҫук ял ӗҫченсем ӗҫӗсем пирки. Мӗнле уяв тата парнесемсӗр? Вӗсем вара паянхи уявра ҫителӗклӗ пулчӗҫ. Ял хуҫалӑхне аталантарас ӗҫре ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн, тунӑ ӳсӗмсемшӗн Чӑваш патшалӑх тата Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх министерствин наградисене механизаторсем те, ӗне сӑвакансем те, уй-хир ӑстисем те, экономистсем те тивӗҫ пулчӗҫ.